Саҥа цивилизацияны аҕала кэллибит дииллэр. Айыылар диэн эн өйдөбүлгэр өйдүүргүнэн хада быһааран биэриэххин эбий. Олохпут кэлэр сылтан хайдах барта маннык аптаах курдук буолан барыаҕа. Ыраас санаалаах ыһыддьарбыт эбит олор айыы киһитэ буолуохпут этэ. Көҥүл олох диэн тугуй? Салыбыратан бара турда бурдук. Тыы маны өлүөхпэр кыайан бүтэрбэппин. Дьон бэйэтэ олорон эрэ итэҕэлин уже арынар кэмэ тиийэн кэллэ. Рак ыарыыны хаха дьоно кыайыаҕа. Банкетный зал «Торжество» приглашает вас отметить новогодние праздники. 21, 27 и 28 декабря вас ждет фееричная развлекательная программа с ярким и заводным ведущим Александром Луценко. Артист Госфилармонии Алексей Солдатов удивит шикарным вокалом. Волшебная и обворожительная Алена Айди создаст новогоднее настроение. Зажигательный Евгений Прокопьев исполнит незабываемые хиты. Также вас ждут флешмоб Санта-Клаусов от Dance Trio Кюн и танец с живой змеей с символом наступающего года от Оливи Dance. Вкусное новогоднее меню, интересные конкурсы, море призов и дискотека до полуночи 21, 27 и 28 декабря в банкетном зале «Торжество». С наступающим! Ситиһии төрүөтэ, ситиһии төрдө туохха хатарый? Убаастабыллаах көрөөччүлэрим, биэриигэ тахсыбатаҕым ыраатта диэххэ наада. Сороҕор оттон иин да суох курдук буолар, сороҕор энергиям наана хардара бу таһаарарга эмиэ олох хардара ис сүрэхпиттэн эмиэ наһаа кэлбэт курдук буолан хаалар. Ол да буоллар, биһигиттэн хас биирдии биэриини эһиги истиигитигэр, эһиги көрүүгүтүгэр таһаара сатыыбыт. Онон бүгүн саҥа биэрии тахсыаҕа. Ол инниттэн бу этиэхпин баҕарабын, биһиги Торжество диэн банкетный залга космонавта 24 А диэн локация кэлэн олоробут. Бу ахсынньы хүрбэһэтти хүрбэ тоҕус күннэригэр манна сборнай корпоративтар буолаллар эбит. Свободный местер бааллар. Онон ким корпоративтыыр миэстэтин була илик дьон-сэргэ бука бары бу нүөмэринэн эрийэҥҥит билсиэххитин сөп. Уонна кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Бүгүҥҥү ыалдьытым миэхэттэн бу сорох дьону уопсайынан дьону көрдүүргэ хороҕор уустуктурдаах курдук буолар. Оттон миэхэ бу аҕыйах бириэмэ наат түөр куйар ко диэн кэрэ ко миэхэ таха сылдьыбыта. Онуттан бу дьону сэргэни кытта миэхэ дары ис сүрэхпиттэн хадары кэпсэтиэхпин, этиниэхпин наада диэн таххыбытыгар оттон мин ола быһа диэн аккаастаабаккабын кинини бу биэриини оҥоруохха диэн сөбүлэстибит. Онон миэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Куярко. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Тераттан хас биирдии ыалдьыппын кытта хаҕалыырбар бэйэҥ оттон төрдүҥ ууһуҥ кылгастык. Мин төрөөбүт дойдум Чурапчы Мындаҕаайыта, а так бэйэбит Чурапчыга олоробут. Чурапчы бэйэтигэр. Аатыҥ тоҕо Куярко диэн? Бу Куярко диэн ааты ылынарбар эрдэ куйаар аргыһа диэн этим. Онтон кэлин дэлби этиттэрэн наһаа ыаддьан киирэн барбыппар Санаайа диэн эми оҕо саас дьүөгэм кыыһыгар ыксааммын эппитим, ону буоллаҕына көрөн баран эн хайдах да аргыһа буолар туоҕун буолбатах, эн куйаар толору киһи эбиккин, улаатар кэмиҥ кэлбит диэбитэ. Онтон ыла мин куйаар буолан хаалбытым. Бу билигин уопсайынан бу кэнники кэтээн көрдөххө, бу маннык дьоҕурдаах дьоннор наһаа элбээтилэр уонна наһаа аһылла сатыыр буоллар. Тоҕо дьаһаный? Ити буоллаҕына биһиэхэ олохпутугар уопсайынан наһаа турбулентнай кэм бириэмэ буолла сөп. Ол иһин буоллаҕына сир ийэни харыстыыр, дьону эмтиир, дьон киһи тиийбэт. Сөп. Ону таһынан холобура медицина төһө даҕаны биһиэхэ медицинабыт кэҥээн хаҥаттан хаҥа үөрэнээччилэр кэлэ турар да буоллахтарына билиҥҥи ыарыыларбыт наһаа медицинаҕа олох туохтаабат буоллулар. Ол иһин биһиэхэ айылҕабыт именно бэйэтин бу сирдээҕи дьонноругар көмө диэн бу бэйэлэрин дьоннорун талан ыыталаан төрөтөн кинилэргэ бу маннык эмчиттэр элбээн эрэллэр дьон бу духовноска кэлэн аһыллан эрэр. Ол иһин бу сир битигэр биһиэхэ элбэх көмөлөһөччү наада. Бу дьоҥҥо, эргэҕэ бүтүннүү холобура бу эмчиттэрин, көрбүөччүлэрин бары оло дириҥник көрөллөр. Ханнык да технологиятааҕар кинилэр уже бэйэлэрэ туох курдук курдат көрөллөр. Бэйэлэрэ маннык УЗИ, туох курдук кинилэр көрөллөр. Онно олох технология холобура ханнык эрэ бириэмэҕэ харгырар кэмнээх буолуон сөп. Онтон бу именно бу эмчитин үһүс харахтааҕын бэйэтэ бүтүннүү курдат толору туох баар диагноһын барытын туруоран сөптөөх эмтэниини ыытар элбэх сиринэн тохтообот, эргийбэт. Кини сразу прямой көрөр уонна кини бу мантан ыалдьар эбит, билин ини кыайар буоллахпына эмтиибин диэн. Вот. Дьону ити бэйэҥ эмиэ эттиҥ дии эмтиир дьоҕурдааххын, ону таһынан миигин эмиэ кыратык бу угуйбут көрүүлэнэр дьоҕурдааххын. Уонна ол көрүүлэнииҥ буоллаҕына маннык бу киһи эрэ таһымыгар буолбакка, бу айылҕа даҕаны эрэ таһымыгар буолбакка диэххэ, олох куйаар таһымыгар диэн онуттан үчүгэй эттэххэ, вселенная көрөбүн диэккэ мен хадартан дьиктирги истибитим бу дьон эргимиэтин дьиктиргэ диэханыыбын онуттан интэн баһаалыста кэпсээри вселенная көрөбүн диэн хайдах баһаран биэриэххин Тын оҕо эрдэхпинэ, уопсайынан оҕо эрдэхпинэ миэхэ туох иһин бэтэрэнэн эрэ көстөр этэ бу сир бэтэрэ өттө чахаллаан эрэ диэбит курдук хирдээҕи тугунан. Онтон бу куйаар куо буолбуппун кэнниттэн бүтүн куйаар толору буолбуппун кэннэ миэхэ бүтүннүү ити туох баар күнтэн саҕалаан бүтүннүү халлаан вселеннайыттан ити туох галактика тиийэ хас биирдии планета бүтүннүү көстөр буолан барбыта. Ону буоллаҕына именно мин бэйэбин булунарбар бу тоҕо миэхэ көстөрүй диэмин мин эмиэ муодархыыр буоллаҕым диэһэ маны бу маны утуйар аһытан көрөр буолбатахпын бүтүннүү маннык сылдьан эрэ уоскуйан соҕотох олорор кэмнэрбэр бүтүннүү көстөр. Аха, ол онно дьэ бу туоҕу миэхэ хэрэтэ хатыырый, мин тоҕо бу маннык көстөрүй диэмин эппиэттэри көрдөөммүн уже эйгэҕэ бэйэтигэр ыттан киирэн барабын. Эппиэт көрдөөммүн. Вот сөп. Ол онтон аҕалаан дьабарта көстөн, бүтүннүү биһиэхэ күн хайдах сиргэ дьайара, галактика биһиэхэ хайдах дьайара, бу планеталар даже бу биһи сиргэ, оттон биһи сиргэ олорор буоллахпыт, бу биһи сирбитин именно бэйэм олорор планетабын хайдах харыстыырга туох куһаҕан мэһэйдиирэ, туох маннык кэлэн түһэрэ, бу барыта хайдах эрэ киһиэхэ ыарахан баайдык көстөр сөп. Бу сиргэ олорор киһиэхэ наһаа ыарахаттар кэлэллэр эбит. Бартан хадара этинэн-хаанынан билэр буолан дьоҥҥо киһи уже бу олоххо көрүүтүн атыннык бу үчүгэй өттүн көрдөрөн бу возможностар наһаа элбэх бааллар. Ол олору көрө-билэ олороммун мин бу дьоҥҥо тириэппэтэхпинэ хайдах эрэ сыыһа курдук. Уонна маннык диэн турардааххын хаппыт видеоларгын мин көрөттөөбүтүм. Бу билигин эволюция бириэмэтэ кэллэ диэн. Уларыйыы улахан ледниковый период диэн. Оттон бу бириэмэбит эмиэ араас кэмнэргэ араастан уларыйа турар буоллаҕа дии. Ол эпоханнан. Хабиска хүйс баарта хуох буолбута холобурда. Билигин олох атын дойду Билигин эмиэ олох улахан уларыйыы кэллэ диэбитиҥ. Ити туһунан баҕастык Ити эпоха уларыйааһына уопсайынан 26 тыһыынча сыл буола-буола уларыйар эбит. 26 тыһыынча сыл буола-буола сөп. Ол аата бу үйэ уларыйар, бу мээнэ 100 сыл уларыйааһына буолбатах бүтүн эволюция уларыйааһына. Биһиэхэ буоллаҕына бу манна аан бастаан эволюция уларыйыытын бастаан көрөрбөр 21 сентября 21 сентябрьга күн арай илии курдук бурдук таянан хирге түстэ уонна наһаа мода графическай миэхэ маны компьютер курдук карта курдук уруһуйданан таҕыста. Онон наһаа дьиктиргии көрдүм, онно буоллаҕына бурдук треугольник ойуута тахсан кэллэ. Онтон буоллаҕына төгүрүйэн тахсан баран биэс харахтаах харысхал көстөн кэллэ. Ол аата бу түспүт таяммыт сирдэригэр бу дойдулар харысхалланаллар эбит диэн. Аха, сөп. Онтон ити кэнниттэн буоллаҕына ити биһиэхэ буоллаҕына хайдах эрэ мин вспышка курдук кэлбитэ конец света курдук анаабытым. Наһаа ыртык куттаммытым сирбит конец света дииллэрэ бу буоллаҕа дуу диэн. Онтон буоллаҕына эмиэ хайдар эмиэ көрүөхпүн интириэһиргээн киирэн бардым. Биһи бу мантан хайдах быһаныахха нааданый диэн. Хайдар наар бурдук хараҥа дьай ыарахан туох бурдук халгын курдук аста ас буолар миигин. Бүгүн олордубат. Утуппат даҕаны, олордубат даҕаны. Онтон дьэ бурдук көрөн бараммын ити хаһыс туохха 19 ноябрьга уже туох буолар диэн кэллэ сигнал кэллэ. Бу манна арай уу да уу, уу да уу диэн көһүн да көһүн буолар. Туойалаах бу уулара буоллаҕай диэммин аны муодархаатым онтукайым былаана били кыргыттарбыттан иин санаа тастаһарбар знак водолея диэтилэр. Ээ, аны оннук ача мин зодиактар иһин билбэппин чэтиннигиин баһарбап миэхэ уу быһыытынан кэлэр. Аны мантыкайым интириэһинэйэ диэн дьиктитэ диэн туох буолла диэн энергия үөһээттэн арай бурдук тобус толору кэлэн сиргэ кэлэн түһэн хаалла. Уонна бүтүннүү атын эйгэтэ харааран хаалла. Наһаа интириэһинэй буолан хааллым сөп. Арай үөһээттэн сир маннык түс, энергия түспүтэ эрдии олох былырыын мин ону кып-кыракый чолбон курдук көрбүтүм. Ону улаханнык вниманиебын урбатаҕым, онтон бүтүннүү маннык сиргэ туох кэлэн түстэ. Онтон эмиэ дьэ көрдүм, арай көрбүтүм галактикаҕа бу сирбит үрдүтүгэр хараабыл көтө сылдьар. Итини эмиэ сырдык күүс Мария эппит этэ дии. Аны буоллаана ити хараабыл тоҕо кэлэн сылдьарый, бу манна тоҕо тугу кини барбатый диэн балаһыанньаны эмиэ көрдөөмүн, эмиэ үөһэ ыттабын, арай онно тиийэммин көрбүтүм. Наһаа дьиибэ маннык сущностар бааллар. Существо диэххэ сөп. Ити существоларым буоллаҕына миэхэ хайдах эрэ маннык рептилия курдук көстөллөр. Били фантастическай киинэҕэ маннык жабралаах игин туохтар бааллар дии. Вот оннуктары көрдүм онно наһаа муодархаатым онно ыйытабын. Эһи манна тугуна кэллигитий диэммин. Ону этэллэр саҥа цивилизацияны аҕала кэллибит дииллэр. Уопсайынан олох уларыйар, билигин үйэ уларыйытыгар саҥа цивилизация көһүү буолуохтаах дииллэр. Бу дьоҥҥо бу цивилизация именно туох-туохтаах киирэр, ону бу манна дьон бэлэм буолуохтарын наада диэн. Ону хайдах даҕаны бу цивилизация киирбэт буолбатах киирэр. Ол аата биһи үйэбит уже уларан, уларыйан саҥа цивилизация кэлэр эбит диэн ол онно өйдөөтүм мин. Ол кэнниттэн дьэ үйэбит дальше биһиэхэ хайдах буолар эбитий, хайдах биһиэхэ туоххайыыр эбитий диэн арай галактика көрөбүн, галактикам буоллаҕына арай наһаа дьибэтик эргийэн кэллэ, эргийэн кэлэн баран маннык спираль курдук эргийэн, эргийэн, эргийэн наһаа дьиибэ энергияны бу сиргэ аҕалан түһэрэн кэбистэ. Онтон сирбин көрөбүн, сирим буоллаҕына бурдук дьикти баатык эргийдэ, эргийэн баран иһигэр манна туох эрэ үөскээн таҕыста. Онтукайым ити үөскээһинэ сир бэйэтин сүрэҕэ хамсыыр эбит. Ол аата бу биһиги сирбит эргийэһинэ уларыйда. Полярность уларыйаары гынна. Онтон эмиэ көрүүлэр тиийэн кэлэллэр көрбүтүм. Арай күммүт башша атыннык эргийэр. Биһи урут күнүнэн сирдэтэр эбит буоллахпыта былыр-былыргыттан чаһыы хаамыта онтукайбыт уларыйан хаалар эбит. Аны бу хаһан уларыйыахтааҕый, бу хаһан буолуохтааҕый диэн. Аны ол иннинэ көрүүлэрбэр буоллаҕына миэхэ туох буолар ууга бороһуок көрөр этим. Ону олох өйдөөбөтөм, бу хаһан буолуохтаах бороһуогуй, сир хамсааһына буолуохтаах, бу хаһан буолуохтааҕый диэн саха иһигэр сир хамсааһына буолуохтаах диэни итини эмиэ барытын билбитим. Эмиэ хайдах эрэ маннык дрожь кэлбитэ, онтон эппиэтин көрдөөмүн били өбүгэлэрбиттэн, айыыларбыттан ыйытабын, ону миигин сирдээннэр 2025 сылга Саха сиригэр сир хамсааһына буолуохтаах диэн эттилэр. Онтон буоллаҕына бу уу ууга тоҕо бороһуок баарый? Тоҕо бу уубут күөлбүт барыта бу бороһуоктан сылтаан сытыйан ууллан көһөн хааларый диэммин. Ону били уу дефицит буолара чувствуйдаан хайдара маннык күөмэйим кууран киирэн барда. Ону муодархааммын хайаабыппар били үүнээйи өлөрдүүлэр эбит. Вообще. Уонна хаҥа цивилизацияҕа саҥа эволюциялар яны хаҥа үүнээйилэр биһи көрбөтөх үүнээйилэрбит баар буолаллар. Аха. Ол иһин ити кини бүтэһик олоҕо буолан бүтүннүү бороһуок курдук бытырыйан хаалар эбит. Онно кини химическэй элемент буолан бу күөлү туоҕу буорту гынан кэбиһэр эбит. Бэйэтэ химия курдук буолан тахсар буоллаа дии. Дьэ онтон сирбит буоллаҕына бурдук эргийэн эргийэн сиртэн энергиябит тахсан күҥҥэ тахсыахтаах. Бу күҥҥэ таҕыстаҕына билигин биһиэхэ магнитнай буря бөҕөтө кэлэн түһэ олорор дии. Бу ноябрь ый хаамай күүстээх кэмнэр этэ, ыарахан кэмнэр этэ, дьон доруобуйата наһаа хайаабыта. Охсубута ол иһин ити бу эфирдэрбин олох доруобуйатын харыстаан диэмин этэ олорбутум. Бу именно тымыр өттүгүтүгэр, туох өттүгүтүгэр буолуоҕа диэмин ханан именно дьайарын этэммин оттон дьоҥҥо төһө кыалларынан этэ сатаабытым. Оттон наһаа ньиэрбинэйдээмээн, хайаамаан диэн. Ол кэнниттэн баллааны дьөкүммүт биһиэхэ бүтэһик вспышкатын бу бэс ыйын где-то сүүрбэ биир даже до плоть от ыйыгар дылы маннык күүстээх туо биэриэхтээх эсниини биэриэхтээх сөп дьэ ол эһиннэҕинэ биһиэхэ магнитнай буря-быт дьэ тохтуохтаахтар. Именно бүтэһик ити оччоҕуна биһиэхэ этэргалы сирбитигэр уже маннык адаптация, эволюция уларыйаанын адаптацията уже барыахтаах. Наһаа маннык харгыстар наһаа таххыбаттар сөп. Ити айылҕа игин өттүтүттэн холобур. А так ити сир хамсааһынын буоллаҕына уже айдарыылаах дьоннор га эппитим именно кинилэр быһылга буолар диэмин ону бэйэлэрин көрүүлэринэн тахсаннар итиннэ үлэни ыытаннар тохтоппуттара онон хаха иһигэр тохтообот сир хамсааһына буолбат сеп ону атаак ити сир хамсааһына буолар түгэнигэр биһиги сахабыт сирин били уу чистая вода эбитчи ити сир аннынан кэлэр ити ууларбыт игин барыта киттийэн олох туус буолан хаалыктаахтар этэ. Ага, сөп. Оно хорошо, что итини уже туораттылар. Онтон онно этэргэ бу айдарыылаахтар тоҕо наһаа элбэхтэри диэтэххэ хас биирдии бу сыл бүтүүтүгэр уопсайынан наһаа элбэх араһынай барыта буолар бу эволюция уларыйаһыныгар сөп дьайыылар наһаа элбэхтэр ол иһин бу элбэх киһи көмөтүнэн бу дьайыылары туоратарга диэн биир киһи кыайбат, аҕыйах киһи кыайбат, айдарылаах кыайбат, элбэх айдарылаах түмсэн оҥороллоругар диэн ол иһин айдарылаахтар эмиэ элбээтилэр. Биир туга итиннэ эмиэ эппиэт эмиэ итиннэ аатар. Сөп ол иһин туох чай бэс ыйын дикетим халлааҥҥа бүтүннүү халлаан иирэн хаалбыт курдук арааһынай маннык уоттары көрбүтүм. Как будто маннык северный сен дьүкээбил курдук. Но биһиэхэ Саха сиригэр ханнык дьүһүн көстөрүн бу диэн хатаан этэр кыаҕым суох. Баҕар дьүкээбил курдук эмиэ көстүөн сөп. Вот. Это туоххар эмиэ этэҕин дии кэпсииргэр видеоларгар да бар. Айыылары кытта олох маннык прямой сибээстээхпин диэн дьоҥҥо тиийимтиэ гына эттэхпитинэ да айыылар диэн эн өйдөбүлгэр өйдөбүлгүнэн хада быһааран биэриэххин эбий. Айыылары мен буллаҕына холобура бэйэм уруккаттан итэҕэллээх буоламмын бааллар диэммин. Именно биһи таҥараны итэҕэйэбит дьэ холобура эһэп. Таҥара биһи создательбыт, аар айылар, онтон айылар диэн эһэп. Нууччалыы эттэххэ это архангелы аар айылар, сахалыы эттэххэ этон айылары буоллаҕына ангелы диэн эһэп. У каждого человека свой ангел-хранитель диэн сэп. Ол иһин хас биирдии киһиэхэ бараларыгар инник айыылардаахтар көмөлөһөр айыылардаахтар. Ол онтукайгын туруору ситимин булаҥҥын айыыларгыттан көрдөстөххүнэ, кэпсэттэххинэ, кинилэр үөрэ-үөрэ көмөлөһөллөр. Итини билбитим мин. Онно айыыларбын көмөлөһөннөрөрбөр кинилэр миэхэ олох сырдык уот буоланнар тиийэн кэлэллэр. Көмөлөһөннөрөөрү көрдөһүүбүн, хайаатахпына олох бу баар буолан хаалаллар. Тоҕотун итини мин хатаан этэр кыаҕым суох гынан баран измерение наһаа уларыйда эп. Бу били эттим дии, аха бу сүүрбэ сэттис ноябрьтан уопсайынан үрдээх улахан полярность вообще уларыйда. Ол иһин бу первый декабрьтан саҕалаан уже хас биирдии киһиэхэ выбор турар буолла. Либо эн биир өттүнэн үчүгэй өттүнэн, либо куһаҕан өттүнэн диэбит курдук сөп, две стороны да. Ол аата буоллаҕына биһиэхэ бу сүүрбэ ити туохпут полярностьпыт адаптациятын барарыгар сырдык уоппут олох бурдук күүһүрэн биэрдэ, ону анныттан аны билигин хараҥа күүстэр таҕыстылар. Ол иһин киһи урут ортотунан сылдьар эбит буолла, билигин ол иккардыгар кыбыллан хаалар буолла. Ол иһин хас биирдии киһиэхэ бу декабрь ый олох выбор биэрэр. Либо эн Һырдык өттүн духовность өттүн тардыс, тоҕо диэтэргэ биһи үйэбит духовноска көстө, куйаар куйаар хитимэ бурдук туруору түстэ. Именно сирбит маннык хамсаан, куйаар хитимин туруору түһэрдэ. Инньэ гынан духовный туох билигин ну, эпоха духовности начинается диэбит курдук сөп. Ол иһин хас биирдии киһи билигин сүбэлиэм этэ. Өй-санаа өттүнэн күүһүрүөххүтүн наада, майгы өттүнэн көнүөххүтүн наада, дьону кытта алтыһаргытыгар бэйэҕитин кытта алтыһа үөрэниэххитин наада. Хас биирдии киһи бэйэтин ис кутун кытта иһиллэнэн, бэйэтин иитэ сатыахтаах майгытын кытта охсуһуохтаах эб. Ким эрэ үөрэтэн дуу, ким эрэ хайаан дуу, оҕотун иитэн дуу бурдук наһартыыкайдаан буолбакка, аан бастаан бэйэттэн аҕалыахха наада. Оччоҕо биһи тулалыыр дьоннорбут биһитини көрөллөр. Онно билигин бу духовный туохха именно ити туох уже туохтуур буолар дьайар буолар. Именно барыта астральный курдук буолуоҕа уонна олохпут кэлэр сылтан хайдах эрэ барыта маннык аптаах курдук буолан барыаҕа. Даже скептиктар барытын өйдүүр буолуохтара. Итэҕэйбэппит дьоннор барытын итэҕэйэр буолуохтара. Ити бэйэҥ эмиэ эттиҥ дии. Аан бастаан бу дьоҥҥо тугу эрэ кэпсиэх, тарҕатыах, дьону үөрэтиэх иннигэр бэйэҕититтэн саҕалаан диэт. Онон мин эйигиттэн эмиэ ыйытыахпын наада диэхинибин бэйэҥ олох кылгастык дьиэ кэргэниҥ туһунан. Оннуттан бу бэйэҕит бу маннык дьоҕурдаах киһи киһи барыта өйдөөбөт. Ити сүгэһэри хайдах төһө хайдах төһө ыараханнык, төһө чэпчэкитик илдьэ сылдьаҕын? Бастакы кэмнэргэ наһаа ыарахаппытым. Ити бастаан миэхэ олох оҕо эрдэхпинэ хаҕаламмыта эһэп. Араанайдаан көрөр этиэм, это оҕо-оҕо курдук. Но ол гынан баран улаатан истэҕим аайы оҕолор били фантазиялыыгын дииллэр буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэм испэр киирдэр киирэн, онтон кэнники улаатан истэҕим аайы уже бу көрбөтү көрөр эбиппин. Дьон туоҕун көрөрүн эрэ көрөммүн аттаран маннык тэҥҥэ сылдьыахтаахпын диэммин оннук араарар буолбутум. Даже бу көстүбэт эйгэни холобура сорох дьоннор олох бу дьиҥнээх илэ курдук көрөллөр дии, мин онно араарар буолбутум. Тоҕотун хатаан этэр кыаҕым суох, но оҕо сылдьаммын чэ үрдээх бэйэм үөннээн дьиибэлээх үрдээх мэник киһи этим. Хоро бириэмэ тукайым тахсан кэлэр этэ диэбит курдук. Онтон кэнники ити кэргэн тахсан, оҕолонон, хайаан, билигин биһи үһүө олоробут. Кыыспыт алтыс кылааска үөрэнэр. Бу этиттэрэр кэмнэрбэр кэргэним наар аттыбар баар. Кини көрө истэ сылдьар. Хэп, конечно, киһиэхэ ыарахан. Эрдэ олох эдэр эрдэхпинэ эмискэ ыалдьарбар хэниэ илгэ эмискэ баҕайы баар буолан хаалан миигин биир күн дьиэтигэр илдьэн оччолорго кэргэнинээн Михаил Дьячковскайдын олорон эрэннэр төгүрүк остуолларар буотарах миинин иһэрдэ иһэрдилэр кэпсэппиттэрэ. Онон наһаа үчүгэйдик аптаан бараннар ыытан кэбиспиттэрэ. Оччолорго мин өйдөөбөппүн буоллаа дии. Бастакы улахан этиттэриим онно ааспыта. Онтон бу 2 сыл анараа өттүттэн эмиэ бу куйаар куо буолуом иннинэ эмиэ этиттэрэн киирэн барабын. Дьиэм иһиттэн тахыахпын баҕарбат буолан хаалабын. Дэлби маннык миим эргийэр, сэниэм эстэр, тугу эрэ гыныахпын баҕарабын, ону кыайтарбат кыаҕым тиийбэт. Нормальный киһи маннык интерес суох буолан хаалар киһиэхэ. Вечно тебя кто-то давит, тыынын халгынын тиийбэт. Ити бириэмэҕэ сылдьаммын аны араастаан эмискэ бэйэбиттэн тахсан хаалар этим. Ити в основном наһаа кыыһырар кэмнэрбэр. Онуттан кэргэммиттэн ыйыппытым, кэргэним буоллаҕына этэр этэ: «Бастаан куттанар курдук этим, кэнники уже үөрэнэн хааллым» диэбитэ. Ол иһин били маннык хайыыр кэмнэрбэр наһаа чугаһаабат. Араанай буолуохпун сөп буоллаа дии. Оннуттан наһаа ыксаллаах бириэмэҕэ тугу гынарбын били өйдөнөн, өйбүн булан бараммын ыйытар этим, ону наһаа элбэҕи эттин диир. Бу дойдуга уу кэлэрин, бу туохха туох буоларын били Барытын маннык көрөн ити этэргэ ыла балансировкабын булбаппын ити бириэмэҕэ. Онтон дьэ бу өйдөбүлбүн дьэ булан бараммын дьэ эппиэт мин көрдүөхтээх эбиппин диэммин бэйэбинэн туохтааммын эппиэттэри ылан барбытым кэнниттэн олох оннубун буллар булан буллар булан билигин этэргэ ыла холкутуйдум. Уонна именно мен хайдах бэйэбин контролланыахтаахпын эмиэ булан ыллым. Ол иһин билигин как обычный человек этэргэ дылы инник тиэрэ баран хаалбаппын. Бэйэбин уже контроллуубун. Итинник кэлээри гыннаҕына утуйбат буолан хаалабын. Ол иһин итиннэ уже утуйбатым даҕаны, тугум эрэ хайаата даҕаны, уже мин эйгэҕэ тахсаммын, эппиэппин көрдөөбүтүнэн барабын. Оччо уже барыта арыллар, ол кэнтэ батааһан хаалар. Интириэһинэй баай ити. Дьон тоҕо бу айылҕа оҕолоро, айыы оҕолоро дэнэбитий? Тохтиһан диэн бэйэҥ Биһиги оттон иһин биир үөһээттэн айдарыллан кэлбит дьоннорбут. Хас биирдии киһи сөп бу сиргэ олохсуйар. Үөһээттэн биһитини таҥара айбыт аҕабыт биһитини чыста барыбытын маннык туохтаан кини көмөлөһөөччүлэрэ аар айыллар, айыллар, ол иһин хас биирдии киһи иһин биир олох ып-ыраас төрөөн кэлэр. Эһиэхэ ойоҕо ып-ыраас кэлэр дии. Ол курдук ып-ыраас кэлэбит, улаатан бараммыт биһи куһаҕаны билэбит. Ол иһин бу дойдуга сиргэ куһаҕаны биһи бэйэбит улаатан баран оҥоробут. Ол иһин хас биирдии киһи айылыы кыра оҕолуу бурдук ыраас санаалаах ыһыддьарбыт эбит олор айыы киһитэ буолуохпут этэ. Көҥүл олох диэн тугуй? Дьэ ити көҥүл диэн итини бастаан көрүүбэр итини этиттэр сылдьар кэмнэрбэр ити көҥүл диэн кэлбитэ миэхэ. Итиннэ буоллаҕына үөһээ эмискэ баҕайы дьиэм иһиттэн үөһэ көтөн хаалбытым. Утуйаатаммын. Сөп кимнээх эрэ киирэн кэллилэр арай. Утуйаатаммын кэргэним утуйаатар. Арай тураары гынабын уһугуннараллар, күлэллэр игин. Аны тоҕо үөрэҕэ аама хатаабатах буоллаҕым дуу дианыгын. Ол хайдах да хатаабыт буолуохтаахпыт диэбин онтон бартыбыт бартыбыт дииллэр арай. Кинилэр тылларын жестарын мин өйдүүбүн. Ону хуох утуйаатабын сарсыарда оскуолаҕа мин оҕобун илдьиэхтээхпин, хайдах даҕаны мин итинни эһитини кытта барбаппын уже на ночь глядя хайдах баран хаалыахпын диэтим. Дьэ онно дьиктитэ диэн олох иннилэрин биэрбэтилэр. Чэ-чэ бассар эбиппин диэбиппэр икки илиибиттэн тутан бараннар потолокпуна көтөн хааллым. Арай онно тиийэн кэллибит бардыннар кэлбэх аа Полный элбэҕэ. Ону биир-биир арыйабын арыйдаҕым аайы буоллаҕына арай дьоннор даҕаны туох эрэ били киинэҕэ көрөр курдук арааны история барыта буола турар. Маны билиэхтээххин барытын өйдөө диэтилэр. Онтон биир ааны көрдүм арай аны оһуор ыйанан турар. Иннин тириэргээтим мин. Тиийдим. Арай тиийэн ол оһуорга арыйаммын быыс курдук арыйан киирээппин кытта арай наһаа элбэх киһи сылдьар. Бары наһаа үчүгэйдэр. Анан дьиктиргээбитим дьэ кыыһа да уола да биллибэт. Ону кимнээххитий диэн ыйытан көрөбүн онно ким да хаҥарба бары үөрэллэр эрэ. Онтон арай көрөбүн маннык кутаа уот умайа турар. Ол гынан баран буруота буоллаҕына били умуллубут уоту уоту умуллардахына буруолуур бытта. Оннук буруолуу турар эрэй. Мээнэ маннык уот эрэ күлүбүрүү турар буолтах. Ол аттытыгар аны тиит турар, аны дьиктиргээмин ол тииккэ тиийдим. Аны буоллаҕына тиит этэр улаатахпын наһаа баҕарабын даҕаны дьон итэҕэлэ, эрэлэ, махтала, таптала тиийбэт диир. Ээ, индиэтим, наһаа муодарҕаатым, ол тииттэр арай көрөбүн, лепесточектардаахтар, наһаа муодарҕана дьоннор бааллар, билэр дьоннорбун көрөттөөтүм игин. Ол быһар тостубут туохтаар, онтон ылан биир кырдьаҕас киһи кэллэ, онно миэхэ маннык свиток ылан туттаран кэбистэ курдук. Ону маны маны хайыыбыный диэтим. Ону этэр бу эйиэнэ бу олоххо оҥоруохтаах тугун диэт. Ара маннык ылан салыбыратан бара турда бурдук. Тыы маны өлүөхпэр дылы кыайан бүтэрбэппин. Маны успейдыаҕын диэтэ. Ону буоллаҕына маннык сурук баар, хоро-хоруктарын өйдүүбүн. Хорохторо хайдара омуктуу курдук арай биир сурук маннык хамсыыр бурдук. хайдаҕай диибин сэ. Көрүөхпүн наһаа баҕардым. Онно өссө итиннин эмиэ историялаах этим. Мин бу урукку олохпун уопсайынан бэйэбэр маннык диэн этиммитим. Мин кимминий диэн. Туох миссиялаах кэлбиппиний диэҥҥэ боппуруос ыйыппыппар бэйэбиттэн ыйыппар арай кэннигин көр диэбиттэригэр тугу этэр буоллахтарай дии санаан бараммын арба эйгэҕэ киһи туох баар информацията онно баар урукку олохпун баран көрөр эбиппин урукку олоххор хайаабатаххын үөрэммэтэххин билиҥҥи олоххо ити үөрэҕи бараҕын диэн эппиттэр диэн өйдөөн хааламмын дьэ уруккубун баран өҥөйөн көрбүтүм ол онно арай император эр киһи буолан олорор эбиппин. Бүтүннүү маннык оннук үрдүк туох үрдүгэр сеп просто ынырык баайбын. Өссө лиибир маннык уонна бу дьадаҥылар барахсаттар үҥэн-сүктэн кэлэн саҥаран истэхтэринэ мин кинилэри казнь истэ да барбаппын. Наһаа ынырык несправедливай туохтары быраабылалары олохтообут эбиппин. Бэйэм олох эҕэбинэ. Ол иһин итини көрөн баран дэлби ытаан бараммын, оччоҕуна мин бу олоххо туох үөрэҕэ бара кэлбиппин өйдөөтүм быһыылаах диэн бараммын, дьэ ол тииппэр тиийэммин били свитокпын ыламмын көрөбүн. Арай маннык дьэ аалан көрбүтүм, көҥүл диэн сурук туһатар. Ол аата дьэ өйдөбүлбүн буллум, ол аата мин бу олоххо, дьоҥҥо көҥүлү аҕалыахтаах эбиппин диэн. Урукку олоххо мин наар дьону накаастыы олорбут буоллахпына, хаайа олорбут буоллахпына, хааччахтыы олорбут буоллахпына, бу олоххо мин боростуой дьоҥҥо көҥүл ханна баарын этиэхтээх эбиппин диэммин. Инньэ гынаммын ити көҥүл диэн авторскай таһаарыыбын оҥоробун. Ону ити сорох дьоҥҥо сүбэлиэм этэ көҥүл диэн көҥүл көччүйээһин буолбатах. Көҥүл диэн билиҥҥи духовнай бириэмэҕэ Именно закон свободы воли. Киһи бэйэтин сайыннарар, көҥүллүк сайыннарар уонна бэйэтин көҥүллүк салайынар кэмэ диэн. Куһаҕаны оҥоруу буолбатах, үчүгэй өттүгэр. Именно талааннары надо раскрывать. Киһи бэйэтин творческай өттүнэн хайдыан наада, өй-санаа өттүнэн хайдыан наада, киэҥ буолуон наада. Бу киһи мэйиитэ Хайдаҕый киһи мэйиигинэн наар сатаабаппын дии сырыттаххына мэйиин мастыйан хаалар. А так киһи мэйиитэ пластилин курдук ынырык гибкай. Наһаа элбэх маннык нейроннар үлэлииллэрсэ интигэгинэн хайдах баҕара сымнатан төбөн хаппаҕын көҥүллээҥин арыйдаххына эйиэхэ билии бэйэтэ кэлбитинэн барар. Оны сүрэххитин көҥүллээн диэхпин баҕарабын. Сүрэх хаһан даҕаны сыыспат киһи интуицията манан дии. Этэргэ дылы киһи бэйэтигэр тугу баҕарарый? Хаһан да киһи бэйэтигэр куһаҕаны баҕарбат. Олоҕор даҕаны хааччахтаах буолуон баҕарбат, барыта наһаа свободнай, хаччылаах буолуон баҕараллар, свободнай, үчүгэй көҥүл, ыраас олохтоох буолуохтарын баҕараллар. Вот итиннэ хас биирдии киһи бэйэтин көҥүллээтэҕинэ, ити олох оҥоһуллар кыахтаах. Тоҕо диэтэргэ биһи измерениебит уларыйда билигин, аттаах курдук. Ол иһин киһи тылынан бэйэтигэр урут дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар буоллахына билигин дьэ ол баҕарыыгын эмиэ бэйэҕэр эмиэ аатырыстааҥҥын үчүгэйи баҕарын бэйэҕэр дьон бэйэтин наар умнан кэбиһэр. Наар дьоҥҥо көмөлөһөр, бэйэтин бүтэһик саныыр. Сорохтор санаабаттар даҕаны. Ол иһин дьэ бэйэҕитигэр үчүгэйи баҕаран көҥүллүү сырыттах. Туохха барыта табыллан киирэн барыа. Кырдьык, билигин оннук көстүү элбэх дии. Холобур, дьон туһугар ким эрэ элбэҕи оҥорор, дьон туһугар үлэлииллэр, тугу эрэ гыналлар. Ол гынан баран бэйэбитигэр эрэ буолбатах диэбиккит. Бэйэлэрин умнан кэһэллэр. Умнан кэһэллэр. Онон киһи ити ыарахан баҕайы. Киһи бэйэтин хайдах истиэхтээҕий? Киһи сүрэҕэ иһин биир хаһан баҕара аан бастакынан хаһытыыр. Ини баҕарбаппын диэн тылы киһи сразу билэр дьи тугу эрэ баҕар. Холобура эйиэхэ сөбүлээбэт аскын дуу, сөбүлээбэт таҥаскын дуу кэтэрдэ сатыыллар дьи. Онон дьэ хайдах эрэ олорор, хайдах эрэ бу амтана куһаҕан диэн. Вот эн сөбүлээбэккин ити. Онтон наһаа үчүгэй тугу эрэ баҕараҕын да, наһаа үчүгэй аһы аһыыргын сөбүлүүгүн. Сөбүлүүр бэйэн астааххын. Вот оннук курдук киһи бэйэтигэр баҕаран туран бэйэтин сыаннаһын үрдэтиэн наада. Но туох курдук буолбатах, дьону сэнээн буолбатах. Дьон эйигин хайдах көрүөн баҕараҕыный? Ол оннук же бэйэҕэр бэйэн тугу баҕараҕыный? Ол оннук бэйэн сиэрдээҕинэн сырыттаххына, барыта наһаа үчүгэй буолар. Онтон наар кыыһыра, ким эрэ туох эрэ диэбитинэн сылдьар буоллаххына, уже ити эн бэйэҕэр көҥүлэ суоххун. Бу аан дойду таһымын көрдөххө, билигин олох дьон барыта иирбит курдук. Өйдөөл бартын көрөбүт. Араас аан дойду бартыгар эдиилэр буолаллар. Дьэ, хаалбах хаан тохтор, киһи бөҕө суох буолар. Инник быһылаан эмиэ наһаа кэлэн турар. Иннэ бэйэҥ санааҕын этэр. Билигин бу эволюция туогар уларыйыытын кэмигэр иһин биэритинник ыарахаттар кэлиэхтээхтэрин кэлэллэр сөп. Ини биһи хайдах даҕаны хайыыр кыахпыт суох, уларытар кыахпыт суох. Но мин бэйэм көрүүбүнэн туохха уопсайынан бу көҥүл диэн туох закон свободы инник сиэрдэр-туомнар уопсайынан баар буолан барахтар бу сиэр-туом игин барыта уларыйар аныгылыы барар сөп. Ол онно ити хаҥа туох киириитигэр хайаан да иһин биир охсуһуу баар буолар. Дьэ ити кэнниттэн биһиэхэ мир кэлэригэр иһин биир бара адаптация барарбытыгар син биир маннык ыарахаттардар иһин биир кэлэ туруохтара. Ону тэбиһинтэн иһин биир хайдах да гынар кыахпыт суох. Билигин өссө саҥа сиэр сокуоннар киирэн барыахтара. Дьэ итиннэ ити көрөбүн кэлэр сылтан наһаа элбэх түмсүүлэри, наһаа элбэх дьон саҥарар, хаһытыыр, ким эрэ тугу эрэ үчүгэйи этэ сатыыр, ким эрэ тугу эрэ эмиэ да үчүгэй, эмиэ да куһаҕан хаттар наһаа ыарахан энергетикалар кэлэллэр. Ону таһынан олох индивидуальнай тус бэйэм көрүүбэр буоллаҕына аан дойду үрдүтүгэр 2037 сылтан бэрээдэктэнии кэлэр диэн онуоха үрдээх маннык хаостар иһин биир баар буолуохтара диэн. Онтон 2044 сылтан олох эйэ кэлэр диэн көрөбүн олох биирдэ сэриитэ суох бу сир ийэбитигэр онуоха син биир итинник охсуһуулар тахса туруохтара кыра-кыралаан. Но биһи интен куттанымахпытын наада. Предсказаниялар иһин биир дьон кэннэрэ баар буолуохтара. Ону хас биирдии предсказаниеттан маннык куттаныман, тоҕо дьиэтэргэ итинник этэр киһи элбэх. Ону биһиги паникалыахтаахпыт. Тоҕо дьиэтэргэ билигин информационный үйэ буолла. Дьэ, паническай атакалар наһаа элбэхтэр. Биһи билигин холку туругу тута хатыахтаахпыт сөп. Оччоҕуна ити буолуохтаахтарын буолаллар диэн буолар түгэнигэр биһи хайыахтаахпытый спокойно сылдьыахтаахпыт, ньиэрбинэйдиэхтаахпыт, кыыһырыахтаахпыт. Билигин этэбин үөһээттэн дьайыы уонна алларааттан дьайыы. Ити дьайыыга маннык сыстан кыбыллан хаалымаҥ. Ол иһин айдаан-куйдаан иһин биир баар буолуоҕа. Араанай айдааннар бар буолуохтар, ону хайдах даҕаны биһи куотпаппыт, ону просто биһи итиннэ духовно хайдыбыт киһин син бииринэ киирэн биэрбэт. Дьэ тиийэ-тиийэ забастовкалаһа сатыа ким эрэ туруорса сатыа тоҕо дьиэтэргэ биһиэхэ духовнай кэмҥэ билигин итэҕэлбит туохпут бэйэтинэн уже бу кэллэ. Дьон бэйэтэ олорон эрэ итэҕэлин уже арынар кэмэ тиийэн кэллэ. Оннуттан бэйэм наһаа улахан эмиэ баҕа санаалаахпын. Бу маннык холобура туох хайыллар дьэ биһиэхэ клиникалар, ити медцентрдар иһин балыыһалар иһин араана элбии турар дии. Аха. Ону бу айдарылаахтарга эмиэ итинник туох эрэ центр курдук айдарылаахтар клиникалара диэххэ дуу, центрдара дуу диэх араллара буоллар холобура бу эмчиттэр холобура балыһаан бу холобура ортопед туох эрэ иннин хайысхаларынан итинник эмиэ бурдук инник тугу оҥороллор оннук киирэн үлэлииллэр буолар биһиэхэ оннук ыалдьыбыт киһи да хэп киириэ биир аанынан хэп ону бүтүннүү олоҕун барытын көрөн туох баарын барытын билэн ис иһин барытын ыраастатан эмтэттээн да диагноһын барытын сразу хөпкө эмтэтэн муус здоровый таххын этэ. Биир аанынан ыалдьыбыт киһи биир аанынан бүтүннүү маннык кэрийэн инник туохтар били хостор курдук да чэ бу манна көрбүөччү олордун хас да көрбүөччү баар буоллун киһи элбэх буоллаа дии хас даҕаны маннык уҥуох тутааччы буоллун илбиһит буоллун хаанньыт буоллун ким иминнэ кимиэхэ барыан баҕаран. Үчүгэй баайы буолуо этэ диэммин итини наһаа мечтайдыыбын. Ол иһин айдарылаах түмсүүлээх буолуохтара эбит түмсүүлээх буолуохтарын наһаа баҕарабын. Онно хомойуох иһин үгүстэрэ наһаа бара оҕотохтук сылдьалларын сөбүлүүллэр. Вот. Бэйэҕин көҥүл киһибин дии саныыгын да? Мин бу көҥүлбүн тутан бараммын бэйэбин көҥүлбүн диэн уже сананабын. Тоҕо диэтэргэ мин бэйэбэр олохпор туохпар үчүгэйи барытын көҥүллүүбүн. Дьиэ кэргэммэр, тулалыыр дьоммор барытыгар үчүгэйи көҥүл олоҕу Оччоҕуна кинилэр туох баардара барыта табыллан киирэн барыаҕа. Ол туһугар мин охсуһабын, ол туһугар сылайбакка кэпсиибин. Дьоҥҥо даже билигин харчы каналларын игин арыйабын, потому что итиннэ ыраастааһын игин барыта барар. Дүҥүрүнэн, хомуһунан, алгыһынан сиэр-туом оҥоһуллар. Ити хас чэппиэр аайы оҥоробун. Онно олох букатын абытайдаах уочарат курдук испииһэк оҥоһуллар. Неделя аайы тоҕуһуонну сүүстүү киһи кэлэр. Хаччы каналын арыйардан хайдах өйдүүбүн? Мин бэйэм Хаччы канала диэн ааттаабытым. Дьоҥҥо арый более доступный именно харчы каналлара аһаҕас буоларын курдук. Тоҕо диэтэргэ бу дьоннор үгүс киһи наһаа кредитка олороллор, наһаа харчы финансовай өттүтүгэр наһаа ырахталлар. Тоҕо диэтэргэ биһи олохпут 99 бырыһыана хаччыттан турар буоллаа дии. Хаччылаах буоллахтарына кинилэр олохторо үчүгэй. Ол иһин бу наһаа элбэх киһи бэйэтэ билбэтинэн сыыһа арааһынай дьайыылары оҥорон кредикка да киирэллэр элбэх. Онтон төлүөм дии санаан баран кыайан төлөөбөттөр или дьоннор иэс дэлби биэрэллэр, оны иэстэрин кыайан ылбаттар диэбит курдук сөп. Итиннэ хас биирдии киһиэхэ бу киһини бүтүннүү көрөрбөр, толору көрөрбөр итиннэ эмиэ туохтар тиит курдук веточкалар бааллар. Ити веточкаларга именно мин ырастыыбын. Кинилэр блоктарын хаччы кэлэр турарыгар диэн алгыстыыбын, хомус вибрациятынан ис туохтарын кирдэрин таһаттарабын. Ону таһынан дүҥүрүнэн ыраастаһан ыытабын. Уонна ити хаччылары тохтотурар туоҕун оламмын бүөлэтилээн биһэбин. Инньэ гынан наһаа элбэх отзыв кэлэр. Дьоннор иэстэрбин төлөөтүлэр, умна эспит иэстэрбин иин төлөөтүлэр дииллэр орохтор. Орохтор былай наоборот бэйэм иэстэрбин төлөөтүм, хаччы баар буолан хаалла, кредиттарбын сап дииллэр чэ элбэх ким эрэ пособиета табыллыбыт 2017 сылтан ыла хатан табыллыбатаҕа дииллэр ким эрэ кредикка наһаа баҕарар наар маннык сабыылаах этэ дииллэр отказ кэлэр этэ дииллэр онтукайдара иһин араллан хаалар эбит Холобур, улахан баай дьоннор баай диэн киһи төбөтүн иһигэр дииллэр. Толкуйуттан. Канал диигин дии. Ол төбөтүн иһигэр толкуйа ыһыллаҕас буоллаҕына, ол канал аһылыннын да аһылыннын Эҥэрдэрэ кинилэр кэннэрэ барыта ыһыллан хааларса итини иһин барытын көннөрөбүн. Ол иһин үгүс киһи итиннэ эмиэ холобура ыраастана кэлэн баран аҕыйах мүнүүтэ иһигэр ыраастана үтүөрэн хаалар. Оннук эмиэ буолар Барыта дии. аһаа аттаах курдук буолан хаалар. Киһи санаа кулута диэн өйдөбүлү хайдах быһаараҕын? Киһи бу санааҕа наһаа баттатар буоллаҕа дии. Именно бу санааны биһиги холобура наар саныы сылдьар буоллахпытына баттатабыт, конечно. Но итини киһи буолуохтааҕын курдук ылыннаҕына, им биир ити временный хаан баара киһиэхэ постоянно маннык куһаҕан туох баттыы сылдьыбат. Ити баттабылгын эн бэйэҕиттэн бу ыытаҥҥын бэйэҕин үчүгэй өттүнү көҥүллээн киллэрдэххинэ, интикэйин барыта арыллан хаалар. Тоҕо диэтэргэ киһи санаата уларыйар буоллаҕа дии. Уонна кыракый толчок баар буоллаҕына, мотивация баар буола бу киһи уже арыллан киирэн барар. Ити дьиҥинэн боппуростой, ити олох ыраах буолбатах. Оны иһин биир ис истэриттэн баттанаан дьэр дьоннор баал, ханаан кэлэ-кэлэ. Аны маннык диэн баар. Көрбүтүм бу бу полярный уларыйааһынар уонна бу маннык баттааҥҥа сеп. Киһиэхэ билиҥҥи дьайыым сүүстэн тардар курдук сеп, уонна кэтэхтэн тардар курдук туох энергия үлэлиир сеп. Сүүһүттэн тардыллар киһи наоборот маннык араллан бурдук бу энергия киирэр. Онто бу кэнниттэн тардыллар киһи наһаа утуйбах буолан хаалар. Уруккуну, хойуккуну ханыыра Элбээн киирэр. Ону урут хаһан эрэ куттаммыт туохтара. Билигин бу эмиэ оннук хатыланыа диэн туохтар урукку прошлайдара курдук кинилэри кэтэх өттүттэн тардыалаһар. Оннук наһаа элбээтэ. Ону итини эмиэ эрдэ эппитим эһэрэнин диэмин, присоска курдук диэмин сөп. Ону ити кэнниттэн наһаа элбэх киһиттэн миэхэ туохха прямой таххатлаабыттара, оттон эмиэ көрөттөөбүтүм. Кырдьык бу чахчы утуйбат олох үс күҥҥэ кытта утуйбаттар эбит дьоннор. Какой-то страх кинилэргэ олорор көрөҕүн, ону көрдөххүнэ, били онлайн көрөр буоллаан дии, иин араас хоту дойдуттан эрийэллэр, оҕуруттан эрийэллэр. Телефонун даже ти Казахстанин курдук, Бүрээтийин курдук ирдэттэн кытта эрийэллэр, ону көрөбүн, ону көрөн бараммын, кинилэри кытта кэпсэтэ олороммун энергияларын көннөртүүбүн. Разы утуйбата дьоно дьаһайан киирэн бараллар. Оннуттан утуйан турдубут диэннэр хайыллар. Хада дьайар терапия хаттах барар ити. Мин манна биири биири аха тахадыр быһааран көрүм гынан баран мен биири манна замечайдаабытым сөп бэйэбэр. Бу бу олоххо кэлэр бу измерение кадыр аптаах курдук барар диибин дии хаҥа хаҕаланар дии бу кэлэр сылтан олоҕун туката скороһа кытта күүһүрэн барыаҕа ити ити бириэмэни мин эрдэ бу уонча сыл аннараа өттүттэн уже бу дьайыыны билбит эбиппин ол иһин хаһан даҕаны маннык дьону илиибинэн бурдук массажтаабаппын баттыалаабаппын инник наһаа хайаатаабаппын тыыта хатаабаппын мин хайдара наар эрдэттэн маннык бас бэрдэн бартын наар телефон онлайн онлайн аны итиннэ именно расстояние диэн суох время диэн суох тоҕо эрэ ити хайаабыт чайыыларым кыччахча тиийэллэр мин бэйэм да бастаан соһуйар этим онтон билин уже стопроцентно бу туоҕу измерение ап нөҥүө барар эбит була улаата мин эрдэ хайдан хаалбыт эбиппин онтукайбын били киллэрэ хатыыбын ону дьон сирдээҕин олорор буллаа дии ол иһин кинилэр сирдээҕилэригэр хөп түбэһэммин даже аха үөрэхтэргэ үөрэнэргэ те массаж кинилэр үөрэнэрим да үөрэммэтим да наһаа маннык туох барьер бар хаттара маннык суруйуу игин өттө Олох хата мин билигин хата физиканы үөрэтиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргэ билиҥҥи үйэбит хатара физикаҕа наһаҕайыр. Бу кэнники сылларга даже бу хас сылтан хаҕалыырын хатан этэр кыаҕым суохханан баран химия диэн хуох буолан хаалар эбит үөрэҕэ. Барта үксэ барта астральнай хадара физика энергия туһунан күүһүрүү барыа. Онно технология иһин барыта хатары аттаах курдук буолан барахтан мин итини дьиктиргии көрөбүн оттон кырдьык бу дьэн муннугунан анньыллыбатах буоллаҕым дьэ но кытай иһигэр буоллаҕына умные диэн да умные диэн били киһи илиитинэн таарыйбат хараххынан игин биһиэхэ мен онно кэлиэҕэ хараххынан ханыан ду көрүөн эрэ харах апалаатан баран хаалыаҕа диэбит курдук Киһи олоҕу хайдах сыаналыырга үөрэниэхтээҕий? Киһи олоҕун сыаналыырыгар оттон ити мааҕын эппитим курдук аан бастаан бэйэтин сыаналанна да. Бэйэтигэр үчүгэйи баҕарар. Оччоҕуна кини олоҕун сыаналыыр. Кини олоҕу үчүгэй тупсарыгар кыһаллан киирэн барар бу киһи. Наар ол ону онно тардыстан киирэн барар. Онтон айка мин иннэ наадыйбаппын, кини оҥордун, кини хайаатын диир булана, кини бэйэтин эппиэтинэһин бу олоххо кэлэн төрөөн олорор, олоҕун олорор эппиэтинэһин наар кимиэхэ эрэ үктэрэн, ол киниттэн наар көрдүүр буолан хаалаллар. Ол иһин киһи бэйэтэ оҥоро сатыахтаах. Киһи бэйэтэ создатель. Бу киһи мэйиитэ, киһи өйө бэйэтэ создатель. Ол иһин туох баара бартын эппиэти, задачаны бартын бэйэтиттэн ыла үөрэннэҕинэ, онно ол онно кыһалла сатаатаҕына, оҥоһуллар тоҕо диэтэргэ киһи сатаабата диэн суох. Киһи бу олоҕу бүтэр диэн өйдүүрэ наада да наада Бу манна туох диэн этиэххэ Оттон иһин биир, конечно, туох хас биирдии киһи олох олох сөптөөх олоҕун олорор буоллаа дии бириэмэтигэр но бу бириэмэбит наһаа түргэтэн хаалла диин дьэ но ол оннугар биири үөрдүөм этэ киһи үйэтэ билигин уһаан барыаҕа но именно духовный сайдыбыт дьоннор. Духовно, духовнай сайдааһыны дьоннор сыыһа дииллэр сеп. Көрбүөччү дуу, бурдук эмчит дуу эрэ киһи диэн сеп. Киһи духовно киһи өйүгэр бар. Өйүгэр санаатыгар бар. Арай эн бу хас эрэ үрдүк үөрэҕи үөрэнним, ол аата мин духовно өйдөөх киһибин диэн буолбатах. Киһи майгыта сигилитэ, киһи өйө-санаата бурдук киэҥ буоллаҕына, холку буоллаҕына, уонна дьоҥҥо эрэ үчүгэйи баҕарааһын буолбакка, именно бастакынан бэйэҕэ үчүгэйи баҕарааһынын, онтукайын тиийимтиэ буолан, бу барыта барытын бэйэҕэр көҥүллээтэххэ, өһүн олох наһаа үчүгэйдик араллар. Холобура, билии бэйэтэ кэлэн киирэн барар. Дьиибэ баҕайы онтуката. Киһиэхэ бу үөрэх үөрэнээһин наһаа наада бэйэлэрэ ити үөрэххэ уже баҕарар үөрэх сүрэхтэрэ этэн көҥүллээбит үөрэхтэрэ баҕаран бараллар. Хаччытыларыттан да иҥниэхтэрэ буоҕа. Олох бара туруохтара. Именно көҥүл иннэ аатар. Кэлэр сыл, кэлэр сыл бу иккиден төрбүбэ сыл күктэнээри турабытти. Хаха сиригэр, хаха дьонугар туох улахан уларыйыылар бааллар тугу эмит этиэххин сөп. Аха, бу манна буоллаҕына биһиэхэ бу эволюция уларыйан чэ бу кэлэр сылтан үүнээйи атын разновидностарын көрүөхтэрэ, үөн-көйүүр уларыйаһынын көрүөхтэрэ, уонна даже бу айылҕабыт сылаас дуу, бу компас уларыйаһынын кытта көрүөхтэрэ. Ону таһынан биһиэхэ Сахабыт сиригэр буоллаҕына сиэр-туом уларыйыаҕа. Уруккулуу сиэр-туом уже уох буолан барыа уонна бу үөһэттэн түһэрэр сиэри-туому уже хайыыр дьоннор бу бэйэлэрин уже көрдөрөн киирэн барыахтара. Онно саамай биир интэриэһинэйэ рак ыарыыны саха дьоно кыайыаҕа. Дьиэ. Ол онно кинилэр бэйэлэрин сахаларын туоҕуттан аһыттан дуу, кыылыттан дуу даже уже оҥоһуллубут диэммин этиэхпин баҕарабын, но кэлэр сылтан уже ити сыыйа биллэн барыаҕа. Дьоҥҥо туохтаан барыахтара. Мин итини холобура наһаа үчүгдүк кэлэр. Уонна кэлэр сылга буоллаҕына то ити туоҕу күн вспышкатын дьон барыта көрүөҕэ. Ону таһынан буоллаҕына биһиэхэттэн бу хас биирдии киһиэхэ выбор кэлбитигэр мин хаамай куттанарым, дьону куттуохпун баҕарбаппын гынан баран бары духовноска кэлэ сатыаххытын наада тоҕо дьэтэргэ киһи үйэтэ ускорение буолан киһи түргэн баатык эмискэ өлүөн сөп именно соһуччу Ол гынан баран бу энергетикаҕа киирбит духовно хайдыбыт дьоннорун үйэлэрэ наоборот уһаан бара уонна билигин даҕаны баар диэбит да бу холобура саастаах киһини уже хайдаары эдэр урукку курдук буолбатах дии ити уже даже биһи тас көрүммүтүгэр уонна биһи телобутугар уже биллэр буолла. Бу билигин Оттон куйаар аһылыннаҕа диэти куйаар хитиммит да буоллун, бу билигин аан дойдуну бука барытын көрөн олоробут, араас информацияны бука барытын истэ олоробут, билэ олоробут, олох урут суох этэ буоллаа дии. Оттон Онон закрытай биһиги буоллаа бу дии. урут ол ким даҕаны ретроградный Меркурий бу кэлэн эһиэхэ дьайа турар, ол туора кэлэн дьэ бу маннык эһигини хайыы турар диэн суох этэ. Ол дьон ол күннээҕи олоҕун бу бүгүн хайдах олорорунан, хайдах көрөрүнэн бэйэтэ хатабылынан кэллэҕэ дии баччааҥҥа Онтон бу билигин ти бу ретрограднай дьэ туора буолла, дьэ олох бары хэрнэ дьин давлениеҕыт, доруобуйаҕыт тиди бу тиди төһө кирдик туохтааҕый, оруннааҕый? Ата мээнэҕэ эппэттэр буоллаа дьэ ити көрбүөччүлэрин холобура хымыйанан көрбөттөр буоллаа кинилэр эттэринэн хааннарынан ыараханнык киирэр ити барыта хэп оттон киһини хымыйанан этиэххин сөп диэн дөбөҥ диэххэ сөп конечно но именно бу чахчы бэйэтэ этинэн хаанынан этэр киһи эти сатыыра эмиэ кыратык истэ түһүөххэ сөп оттон хайаан да итэҕэйин диэн буолбатах хайаан да ол подтверждениета наада диэн буолбатах хас биирдии киһи астрально хайдах көрөрүнэн Бэйэтигэр даже бу өйдөбүлүн, даже биһиги үөрэнэбит оскуолаҕа бар тус-туһунан өйдөбүт буолаллар дии. Ол иһин даже бу көрбүөччүлэрин даҕаны хайтах көрөллөрүнэн баҕар сыыһа алхас эмиэ хаҥаран тиэрдэн кэбиһиэхтэрин сөп бу бэйэлэрин эт мэйилэрин өйдүү олороннор. Ол иһин холобур бу мин эмиэ кэпсиирбэр эмиэ сэрэхтээх оҕустук эмиэ кэпсиэхпин сөп. Тоҕо диэтэргэ сорох тылларын этэн, сорох тылларын эппэккэ. Тоҕо диэтэргэ дьон ылла да төбөтүгэр мас курдук киллэрэн кэбиһэр, либо бэйэлэрэ иллюзиялаан кэбиһэллэр. Уонна дьэ эйигин эн инник диэбитин дииллэр, но иккистээн, үһүстээн ыйыттахтарына или ити эфирдарбын көрдөхтөрүнэ ээ алхас бырастыгын сөп мин бэйэм сыыһа өйдөөбүт эбиппин диэн эмиэ буолаллар холобура сөп. Ол иһин биһиги итиннэ хайдах тугу ылынаргытынан барыта көҥүл. Только маннык страхар олордуман. Омуннарыман эрэ диэххэ сөп. Орохтор бутун наһаа омуннараллар дии. Ой, сир хамсаһаны буолар кини ник диэтэ. Ханна барабыный? Дьэ, уубут оннук буолар буоллаҕына, омун төлөн. Итини просто киллэримиэххэ наада. Ата биһи спокойно олоруохпут аха эрэ. Билигин аат аат уларытыыта наһаа бу маннык дьэ тэтимин ылан эрэр. Дьон-сэргэ дьэ ааттарын уларытыахтарын сөп буолла, араспаанньаларын уларытыахтарын сөп буолла. Ол гынан бу биһиэхэттэн ол хас эрэ үйэ анаа түтүгэр дьоммутунаттан ааттарлаатахтара дьэ ол ааттарына баччааҥҥа луо өбүгэлэрбит илдьэ сылдьыбыт ааттарын бүгэн кэллэхпит дьэ. Онон төһө оруннааҕый эмиэ баһаалыстан санааҕын этэр. Миэхэттэн аат наһаа кэлэр хахалыы аат сөп. Ити буоллаҕына бу хайыҥҥаттан кэлэр буолбута наһаа интэриэһинэйдик итиннэ буоллаҕына эмискэ арай утуйаһаттахпына аһаҥарар курдуктар хэп арай маннык айыхана диэдэ диэ буолаллар аны тугу этэр буоллахтара индем били алты көрөм баалыста миэхэ кимин этинэри көрдөрөн эрэ диэтим. Арай билэр чөчөм иһирэйин көрдөрдүлэр. Онно киниэхэ сразу хоруйан таҕыстым. Эн туох ахылаатахын дуо диэн ыйытабын. Хуох ээ диир. Ону ыламмын миэхэ инник диэтилэр онно эйигин көрдөрдүлэр диэтим. Ой, наһаа үчүгэй мин олох ахылыы аккынаа диэбитим типа эйигинэн этиттэрдилэр быһалаах диэн. Оннук ити аатыламмыта. Онтон бэйэтин туһугар по наследию көрдөнөр уонна төрүттэригэр баарын булан ылар. Се. Онтон эмиэ дьэ тиийди кырыттахпына биир эмиэ бурдук мэйиим эргийдэ эмиэ хаттах били мэйиим эргийдэ даҕаны мин тугу эрэ өйдөөбөппүн диэн кэлэр миэхэ. Онтон арай тыына дии дии тыынар. Ким буоллаҕай диэтим эмиэ билэр кыыһым арай маннык маҥан былааттаах, маҥан таҥастаах. Билэр чүөчэм эмиэ наһаа маннык общайся гынар чүөчэм буолбатах гынан баран просто мин кинини билэбин онно арай киниэхэ уһуруйдум онно хаалаатааххын дуо диэтим ону эмиэ уох диэтэ ону эмиэ маннык туох кэллэ диэтим. Ону ылынна эмиэ ылынабын үөрэ үөрдэ хайаата онно ылынан баран олох бэйэтэ хомустуур эбит. Аны били миэхэ денежный канал артара сылдьыбытыгар именно бу ол онно көрөрбөр хомус ыйанан турар этэ кини каналыгар. Ону хомус турар, хомускун ылаҥҥын хомустаа диэбиппин мин кини хомустааһын билбэппин буоллаҕа дии. Ону, оказывается, кини хомуһа сатаҕа үрэхтэммит эбит. Аһаан, ол кыыска ити аат кэлбитэ, ону эппитим, ол кэнниттэн ааппын ылыахпыттала хомуһум тыаһа уларыйан хаалла диэбит. Онтон сорох дьон атын атын ааттааххын дьэттим мин атын ааттаахпын холобурда атын омук ааттаах бэйэбитигэр мэһэйдээбэт буоллаҕына Оттон мэһэйдээбэт буоллаҕына эн именно ол ааккынан төрөөбүт эн төрөппүттэрин эйигин маннык ааттаан эн болоҕун суолун онон именно үөһээттэн бэриллэн бурдук кэллэҕэ дии. Онтон бу хахалыы аата хайаан даҕаны уларыт диэбэппит биһиги эн просто кистэлэҥ былыргы хахалар иһин биир били кистэл оҕолорун кистиир ааттаах хос ааттаах ол оннук курдук икки саат курдук икки саат курдук ити адьыаххын сөп бэйэн ылынар сөбүлүүр буоллаххына ылынаҕын холобура хайаан даҕаны не обязательно же это. Просто хорохторго аат диэн сүрдээх сүдү уолталаах олин хорохторго оллааны хайаан да аат өбүгэтэ өбүгэтэ маннык бэрдэрэ аатыр. Өбүгэлэрэ этэллэр бэйэтигэр аатын. Оччоҕунээн күүс ылаҕын диэн, күүһүрэҕин диэн. Именно ол туохтара бурдук эмиэ оруолу оонньуур. А так ким баҕалаах олордор, ким мен холобура паспордар олорпатаҕым. Ааппын таптыыбын мин төрөппүттэрим миэхэ бу ааты биэрбиттэрин олох сирбэппин. А так бу үлэм, идэм өттүтүгэр именно бу аатым эрэ миигин үлэлэтэр. Онтон бу нууччалыы аатым миигин хатаан үлэлэппэт буоллааччы. Уонна туох төлөбүр өттүтүгэр ха ити маннык туох баар булааччы дьэ дьэ бу утан ти эмчиттэ норуот эмчиттэрэ ти удаҕаттарбыт там дьон кэллэҕин тэһин биир ким даҕаны босхо энергия булла дьэ киһи хаддарытар энергия диэн ааттыыбыт онтон холобур хорохтор ким төһөнү биэрэрин олохторго олохтоҕуна расценка турар бачча диэн туоххар иччэ диэн холобур иннэ бэйэҥ санаан. Мин иннэ туохта диэн хатаан комментарийдыр кыаҕым суох хас биирдии киһи бэйэтин үлэтин бэйэтэ сыаналыыр. Хэп. Бу кини бэйэтин техниката буоллаҕа дии. Төһө энергиятын барыыры бэйэтэ билэр буоллаҕа дии. Ол иһин бу манна хас биирдии киһи бэйэтин рассыҥкатын бэйэтэ этэр быраптах. Эн иннэ хөпсөспөт буоллаҕа чэпчэки сыаналаахха бар. Онно ол кинини мөлтөх диэмэ. Или баян ыарахан киһиэхэ кэлэ ыарахан ыналаах. Олох итиннэ талыы диэн мин хайдах эрэ олох хатаан испэр киллэрбэппин сөп. Хас биирдии эмчит бэйэтин техникатын баһылаабыт киһи хайдах ыаналыырынан барара ордук. Мин холобура бу хаҥа дьоҕурум, эмтиир дьоҕурум арыллан эрэр буолан, пока мин итинник арассыыҥкаҕа игин бу рынок курдук кыайан тэҥнэһэр кыаҕым суох. Баҕар мин эмиэ наһаа күүстээх бурдук улахан, үрдээх улахан энергияны хамсатан эмтиир күүһү баҕар туттахпына, баҕар мин эмиэ сыанам үрдээн хаалыан эмиэ сөп. Бэйэтин сыаналыыр буоллаҕа дии. Күүһүн-уоҕун, өбүгэлэрин сыаналыыр буоллаҕа дии. Ол иһин дии саныыбын мин. Куйар ко бүгүн оттон бу кэлэҥҥин биһини кытта дьоҥҥун сэргээҥ кытта бэйэҥ санааҕын, онооҕун уонна бу бэйэҥ көрүүлэргин кытары үллэстибиккэр эйиэхэ махталбын тиэрдэбин. Оннуттан бу айар үлэҕэр эн дьоҕургар оттон хас биирдии киһиттэн ким эрэ итэҕэйэрэ буолуо, ким эрэ итэҕэйбэтэ буолуо, онно хас биирдии киһи бэйэтин санаата оноото буоллаа дьону биһи эн биһи быһаара кыахпыт суох. Оннук. Ол гынан оттон бу кэлэн миэхэ бүгүн ыалдьыттаабыккар улахан махталбын тиэрдэбин. Аха, бу туохха эмиэ кэлэн хайаабыппар эмиэ махтанабын, дьоммор эргэбэр эмиэ махтанабын, хас биирдии киһиэхэ истэр киһи дьоммор эмиэ махтанабын. Барыта үтүө, дьол уонна көҥүл олох баар буоллун. Махтал. Бастабыллаах көрөөччүлэрбит куйаар көҥү кытта үчүгэй баайдык аһаҕас бэйэтин кэпсээн иһин оттон мин бэйэм ааппыттан эмиэ махталбын тиэрдиэм этэ. Эһиги бу комментарийдарга эмиэ санааҕытын, онооҕутун үллэстээриҥ. Уоннаттан куйаар көҥү кытта баҕар көрсөн кэпсэтиэх дьон сэргэ баар буоллаххына кини данныйдарын описанияҕа угуохпут диэн бигэ диэн эрэнэртиибит. Уоннаттан биһиги бу инники баар хайыахпытын баҕарабыт. Творческай көрсүһүүлэр игин оҥоруохпутун баҕарар курдукпут. Оттон миэхэ маннык кыра оннук санаа баар диэн бастатан туран, ону дьон-сэргэ эһигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Туох дьаһаныгытый, оннук көрсүһүүлэргэ кэлиэ этигит дуу, баҕар эмиэ комментарийдарга ити вопрос тула бэйэҕит санааларгытын эмиэ хоруйаргыт буоллар биһи аагыахпыт, куһаҕаны оһох буолуо этэ, оннуттан хатаннаҕына мин кэлэр сылга дуу хадара улахан көрсүһүү, түмсүү оҥороммут, оттон бука барыгытын кытта эһини кытта илэ хоромме бэйэбит кэпсэтии тэрийиэхпитин сөп диэхин Онтон комментарийга эмиэ хас суох хоруйтараарыҥ. Подпискаланаргытын олох умнумаҥ. Хас биирдии биэриини бу инники уһулуу биэриилэри эмиэ бука бары көрө сатаан диэхпин баҕарабын. Бу биэриилэрбин өрүү этэбин кини кинигэ курдук. Холобур сорох кэмҥэ киһи тугу да көрүөн баҕарбат курдук буолан хаалар. Ону мен өйдүүбүн дии саныыбын. Ол бириэмэҕэ тэйиччи көрбөххө диэххитин сөп. Оттон ханнык эрэ түгэҥҥэ баар кимиэхэ да сылааһын кэлэҥҥит эргиллэн көрөҥҥүт. Оттон бу дьон сэргэ ситиһиилээх дьоннор бу хайдах тардыһалларын, олоххо турууларын иин көрөннөр, ыччаттар өссө көрөллөрө буолар олус туһалаах буолуо дии саныыбын. Онон хас биирдии дьон-сэргэ бу биһиэхэ ити Лайк туруораргытынан, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатаргытынан биһиэхэ улахан эһиги көмө буолаҕытынан эһиэхэ бука барыгытыгар улахан махтал. Уонна аныгыскы биэриигэ көрсүөх алла. Банкетный зал «Торжество» приглашает вас отметить новогодние праздники. 21, 27 и 28 декабря вас ждет фееричная развлекательная программа с ярким и заводным ведущим Александром Луценко. Артист Госфилармонии Алексей Солдатов удивит шикарным вокалом. Волшебная и обворожительная Алена Айди создаст новогоднее настроение. Зажигательный Евгений Прокопьев исполнит незабываемые хиты. Также вас ждут флешмоб Санта-Клаусов от Dance Trio Кюн и танец с живой змеей с символом наступающего года от Оливи Dance. Вкусное новогоднее меню, интересные конкурсы, море призов и дискотека до полуночи 21, 27 и 28 декабря в банкетном зале «Торжество». С наступающим!